Ndihleli ke nosisi ke bathi ke ngusisi Thobeka nto zakuthi ke ulapha ecaleni kwami ngogqibela ke yena ke uzobalisa ke itribute yakhe at the same time binguye ke ebeqiniseka uba umama ebemonga ke sisi andizophinda ndithethe mangoku ndicela qala before uthethe usibalisele sweet memories then uqala ubulise wonke umuntu ozozimasa le nkonzo kamakhulu. Ndibulisa ootata befundisi abashumayeli amagosa naye wonke umuntu osisihlobo ozosikhunga ngale mini kamama namhlanje ngelihle igama likaYesu Kristu, amen. Okay, ndicela ke ngoku sisi wami undibalisele nawe izaba ngathi sithethe into enye wena umuntu uzozimasa. Ndicela undibalisele izinto ozikhumbulayo ngomama wakho. Umama wakho ukhulisile namhlanje ngulomuntu unguye, kodwa sifuna ukuva bana umama ebengumuntu onjani apha ebomini benu, and usibalisele njengomongi bana buhlelisene njani umama kwade kwasekugqibeleni, ngoba inqabile kwixesha siphila kuyo kulo ubana umuntu abantwana bakhe bade bamonge kude kube sekugqibeleni, because especially ke thina ke sile generation siyadikwa ngabazali bethu, kodwa ngabantu basikhulisa kwathi sade sangaba bantu, kodwa wena ukwazile ubana umama uqiniseke ubana ebesesandleni esilungileyo. Sicela usibalisele. Ndiqale ngokuba ebenjani, ndizogqibela ngokonga. Umama wam ebengumama ostrong, ndizothi ebe-strong ngolu hlobo loba kwasweleka utata nam I was still very young by that time. If I remember well, I'm sure inoba ndandifunda eyomncinci or grade 2 ugrade usabhingo kwakuqala, ndandimncinci kakhulu. Lo omnye lo liphelo inoba wayesagaqa, so aba bayi-2 abamazi utata, but nam ndiyakwazi nje ndiyamazi notata. Umama ebe-strong ngolu hlobo loba wasixelela into yoba nizawufunda anizongafundi. Ndiyabuza mama, sizawufunda njani because wena uphangile? Wathi umama icebo uThixo uzawulakha. Umama bekusithi xa esiyotheza uzoya emasimini ayohlakula, aphathe intambo, aphathe nobhushi, atheze inkuni azazithengisa, aphinde ngenye imini aphathe nerhenqa. Eli rhenqa uzawuthengisa ingca, le ngca azoyithengisa uzophinde akhe kwa umzi wakhe aphinde atene. Apha elalini umzi otena umama ungowokuqala uyotenela thina uba masilale sityile. Ngaloo nto ndambona uba ungumama strong. Ubhuti kuzokwala abona uba inzima ingathi khona, ubhuti wazimela, sambona singamboni, kanti ubhuti ye kwaTepa wamka wayemsebenzini. Umama waye frustrated, sithi undimoshile lo mntana because bendizixela uba nobani nizawufunda, andifuni mntana ungafundanga, ngoba mna isikolo sandiphosa utata engafuni ndiye esikolweni. Kusithiwa ngelo xesha amantombazana awafundi, kwakufuneka amantombazana afunde, because amantombazana xa ifundile azoba ngonondatshaza. So andiyazi kunondatshaza mhlawumbi ngumuntu mhlawumbi owayesenza njani, mhlawumbi noba babe nendlela yabona abantu abadala, mhlawumbi akazuphatheka kakuhle, akazuba qeqesheka. Ndibuye ndize umama ebengamfuni umuntu ongenambeko, ebeyithanda umuntu onesimilo. Ukuthi xa uqala bangathi uqalwa sistage sezanto zechiki zongathi usonga uyafinga intshiya, akufaka impama phakathi kwamehlo athi khulula obobuso uphele uyeka uqumba. Xa uphinda umama akamfuni umuntu olixeleko, akamfuni umuntu olivila. Uzofika ekuthuke sithi hayi amaxeleko shem namavila sawufika izindlu zinuka. Umama ebengumuntu one-straight talk, uqonda uba unentloni, ebethetha and ebengamfuni nomuntu ohlebayo. If uhlebe umuntu umama uzakubuza uba utheni ungayithethanga phaa kuye le nto uyithethayo, uzawuzazela uba umuntu urongo xa ungamxeleli kuye. Siqonda uba hayi mama awunode uzithethe kaloku ezinye izinto emntwini athi zimoshakala apho izinto. Kuyo yonke ke le nto umama ebeyenza kwesi straight talk sakhe, ezinye izinto uqomba noba ebengazithethanga. Ndikhumbula one time kusweleke uDabs uNovangela apha ekhaya, uthi kwabanye oomama abayi-2 balapha efemelini, hayi ze niwatshe niyawulimela imvotho, xa nigqitha kukho ivumba elimasithi khaphu. Niyayithanda le nto eyenzekayo, eso xa nidlula kukho ivumba elithi khaphu, abantu ufike bebambe impumlo. Siqomba asinantloni, asoyika qomba kwisingcwabo, but ngaba mama befemeli mababekelwe amanzi phaya, mabebekelwe imvotho. Kuyahlonipha kumama bengumntu ohlonipha ku, mababekelwe imvotho phaya efletini bazawasha. Baphela oomama babantu bewasha, asinantloni. Enye into ebeyithanda umama ubunye, ebeyithanda i-unity, ebengabafuni abantu abazintlaba zohlukana. Nochuku phela kwento ebengayithandi, ebede athi umama ngeli xesha wena ulibelela uchuku ungegqithisi,
uchuku liza kubambela ubomi, ngoba abanye abantwana bona bazawulala abanye abantu ebusuku bacinga into abazirhalela ebomini bakho, wena ucinga ngochuku, asoze wakheke unochuku. Athi xa kubona uba ugqitha entweni athi hayi mntanam yithandazele, ngeke ungene nasezulwini ngenxa yoba wena ngumntu osechukwini. Imbeko ebeyithanda kakhulu kumama, ebevana nabantakwabo kakhulu, ebabiza mfowethu. Ukhona omnye umama kuthiwa ngumama Novinish, bebevana nabanye basweleka abakuthiwa ngoomama Nobangile, bebevana kakhulu. Ndize kumolokazana wakhe, yho hayi bebevana phaa endlini enkulu, yofike bejongene, umama usebhedini yakhe, umolokazana usesikhepheni sabantwana, ngezibhedi zabantwana ufike zitshonile, bajongene. abathethi ndibabuza, ezi ndaba nizithatha ngoba nobabini ithanda uhlala apha endlini, beniziva apha ezi ndaba. Bazawuhleba ke bahlebe naloo bhuti kakade bobabini. Ugqiba kohleba umolokazana ehleba ubhuti kumama, athi umama ndizambuza, hayi kaloku umama ungambuzi, athi hayi ndizambuza umenzeki. Ubhuti uzawuthi umfo omkhulu esangene ngeshori kaze ekuseni uzobulisa umama khe ekuseni, molo makhagulele njani, athi gawuhlala phantsi, gawuzinze phantsi umenzeki, gawuzinze phantsi, uyahlonipha ukuzinza kuhlala, gawuzinze phantsi, utheni ngoku wageza wathi. So bebevana kakhulu nomolokazana wakhe, hamba ndiyamsizela uzawuba nesithukuthezi. Umama umuntu ogezayo bengamthandi, sakhe sageza nekhazeni yam, may he so rest in peace, umama kaAndiso. Umama ebezawuthi xa enciyane kokwabo eManjilibeni asishiya, asiphekele umngqusho, awubeka kungekho friji kudala, awubeka kwenye indlu, angawufaki ityiwa for bungabi muncu. Xa sibuye esikweza ubuya sitya, asibhakele umbhako. Ngale mini ikhazini yam sithanda udlala u-three-tins, siyolusa, kukho inkomo apha ekhaya, kukho ibhokhwe, kukho igusha, sidlala u-three-tins. Kukho into ekuthiwa kuphothula esasingayifuni, sityabule izandla sibe namadyunguza kwezi ndawo. Aqomba umama kekho, ukhona umtata wayehlala phaa, ndisaba noba wayengumama kamama eMvezo na eMankabaneni, kodwa wayehlala apha lo tata. Saqomba namhlanje asizuphothula tu umphokoqo, bona bathi abawutyi zothi utyiwa sithi thina bantwana siwufuni laa nto inamaphepha, funeka kuthiwe ihlele, awukwazi noyenza. Khe wabhaqa iphepha uyabethwa, once ibe inamakhatshu uyabethwa, kuthiwe bekutheni iinkobo zezenze zivuthwa kakhulu, funeka zibe half cooked. Fine. Namhlanje umama usemnciyane athi umzala wam, yabona namhlanje asiwupheki tu, asiphothuli namhlanje. Saqala ngogeza, sathi masithathe umbhako, sasika ubhuti wayeqela usiphathe ilitranki xa ivele egoli, safaka ezitrankini zethu. Umntwana ecala lakhe lo mbhako sawudlala u-three-tins, saqokelela sagqiba. Xa ifika laa tata lethu sivele etywaleni, laa tata waseMankabaneni lo makhulu, xa inqika phaa kukho umphokoqo, ayikho le nto yabo iphothulwayo. Salala emakhukhweni, sathi kuphethe thina namhlanje zonke emphokoqweni, eqomba sitsho ngexesha elinye. Sahlala ke kwamanda, kwabikho nto, umama wabuya kokwabo kumanda, akho nto, siqokelela izinto ziphelele. Uthe xa ezantsi kwakulo mama, entlaka kulo mama kukaNdlovu kwaPhoso, kukho omnye utata wayenee-grapes egadini namakhiwane esilungu, zonke ezaa nto zimnandi. Wasiphathela laa fruit umama sayitya. Ugqiba kwethu asiqondanga uba sesixeliwe, satya ifruti kwamandi. Umama uvela kokwabo, sabethwa ngoswazi lo mphitsho, wabuza umama kuphethe bani apha, sathi kuphethe wena, sangonjwa. Ayinamsebenzi ke, yadlula ke eyobetha, zange siphinde sageza oko sathi sabethwa. Umama ebethanda ukhulisa abantwana. Ndikhumbula kufika lo kuthiwa nguAndiso kamnandi. Xa efika uAndiso akaphilanga, uziswe ikhazini yam ethi ifuna uyosebenza, umntana ungu-2 months, obhitye ogulayo. Bambuza ke, umama ngumhlolokazi, bambuza ke abanye oomama banabayeni uba kuyohlakulwa komnye umzi. Babuza njengoba nongqungile eMantshilibe uzise lo mntana uzawufa ungenandoda, ucinga uza kombelwa ngamadoda obani xa uzise esi sidumbu sihambayo. Wathula umama. Bekukhona nabanye ke bebehlala apha ekhaya utata omncinci abantwana, umama ebethanda ukhulisa. So abuzwe ke ngabanye umama, njengoba ungenamali ungaphangeli uzobatyisa ntoni abantwana baqokelelayo. Athi umama uThixo uyalakha icebo, abantwana bazokhula. Uyithandile ke umama imfundo. Ukugqibezela, umama umthandile utatakhe, utamkhulu wethu waseNciyane eMantshilibeni, nguMaxhalanca igama lakhe. So umama ke ngoku eyona nto ade wayotshona imkhalazisa into yoba utatakhe zangafuna aye esikolweni. Yeyona nto ibimhlupha ke le, uthi ndithi sendikhahlazile ndathenga ilokhwe kuthiwe ndizimele ndiphinde ndibhaqwe ndithi ndizawufunda ebusika, ubhaqwa ke kuthiwe hlala phantsi. Ndirhalela kuyo yonke ke le nto, umama usifundisile uziphatha kakuhle nongabi yondlavini.
nohlonipha abantu. Athi xa ungabahlonipha abantu asozibentwe ebomini. Nomuntu ohluphekileyo funeka umbonelele, uyazi uba njengoba nawe namhlanje kukuhle kuwe nakuwe kwakuqale kwakubi. If mhlawumbi kuwe kwaqale kwaba kuhle but kungenzeka uba ekugqibeleni ibe kuwe apho ubomi buzaphinde bukubeke phantsi ngokubuphezulu. So umama ndawuhlala ndimkhumbula ngaloo nto. Kuqhela ukuthiwa ngabantu xa kubhubhe umntu omdala ebegulile noko nemkhula lula, but mna ngokwe-experience yami endiyibone umntu ngumntu and umzali uzawuhlala ingumzali noba ngamdala kangakanani, uvuyiswa kwakumbone kulaa bhedi. Ndibulela umolokazana wakhe, ngoba umolokazana wakhe bendithi mna xa ndibuya emsebenzini ndizawubuya sevasiwe. Uyathanda umama imithwano, seyibheke egadini senze yonke into. Ebengenayo oomakoti abaninzi ababathanda oomamazala, especially akakhathali noba angafikela ebhotolweni, ibhotolo engayazi uba ivele njani kodwa ize ngalonyana walo mama, but umama ufika abe yinyoka nesele kuye. Kodwa unkosikazi kaBhuteni bengenayo loo nto, umama ebemvasa noba asikho, mhlawumbi ndibuye leyithi ndaya emsebenzini ndabuya leyithi, unkosikazi kaBhuteni benzawufika ityile umama ehlanjiwe erayithi. So ndiyambulela. Ndibulele ngokungazenzisiyo, andizazi ndingambulela njani umama omncinci wam ekuthiwa nguNovinish, umama Nangi. Umama egula esithini laa mama ulapha, noba sesibhedlele ukhona. Uba umama uyogula i-3 weeks, laa mama uzawulala i-3 weeks. Ndilibele usoske ndingene kule ndawo yomongi. Umama ebenengulo ende kakhulu kodwa wagqwesa ngo-2020 apho ebeneproblem yomane egabha igazi. Samsa esibhedlele eMadwaleni. Xa sifike esibhedlele eMadwaleni, ugqirha wayekhona apha womlungu wasixelela uba umama uneproblem yelang ephelileyo kwenye icala, so kunzima ke ngophefumla kuye. So wasinika idayethi makayitye, but isixelela uba akho themba because umama umdala. But sibulela uThixo kude kube ngoku umama asekhona, because bekungelaa xesha leCOVID ngoku ebegula kakhulu. Nendlela amke ngayo ke ngoku uvele nje wadumba, wabe seyiphinda ngalaa mini esawuhamba ngayo egabha elagazi. Waba ke ngoku uyasishiya emhlabeni. Enkosi. Okay. Alright, ke nditshilo ke ndathi ke baza kwenza u-hashtag ke nto zakuthi ke siyahamba ke sibuyela phaya kwidolophu yaseMonti besize for special, size ke ngoncedo lwethu ke nto zakuthi funeral service. Wenza ke izinto ke ezinhle uncedo lwethu, nguye lo othe nakanjani masifike kwelusapho. Okay, ndaqala ke ndibale ndifike kuthi then siyaqalisa kwenza laa mcimbi ke ne. 1 2 3 hashtag Mantshilibe Bhanqo Bobese. One more time, hashtag Mantshilibe Bhanqo Bobese. sithi kube Xhosi kube yele kudede bomnyama kuvela ukhanye. Njengoba benditshilo ndathi ke lo mncwabo later on sewuzaba khona pha ku YouTube Zikhali Media Production Company. Wakhabe ungena ngoku khabe subscribe ukwenza ngasi uploader ithathe ngo report. Ithi lonto leyo igeneration ezayo kaMama izokwazi uyibona le mini namhlanje. Abantwana babantwana benu abangekazalwa bazoyibona le mini namhlanje. uZikhali Media kunye noncedo lwethu benza izinto eziflabagashiyas. Namazi mosonyawo esasingesakho pha uzalo ne, meaning that into eziflabagashiyas, into ezitedlundlu uyijongile ne. So sithi ke abo uZikhali Media and also uncedo lwethu funeral service dibane nabo, bane office all over, ngeke usole ngabo. I love you so much. Icela sibabhabhayise sibukele pha intenteni. Bye bye. Thank you.